Маатаанан Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр Сардаҥа түөлбэтин олохтоохторо нэдиэлэҕэ үстэ сарсыардаҥҥа эти-хааны чэпчиирдиигэ тахсаллар. Быыл түөлбэ Ил Дархан гранын үбүнэн 3 миэтэрэ кэтиттээх, 120 метр усталаах сүүрэр ыллыгы оҥотторон усулуобуйа тубуста. Сиһилии Роман Дмитриев сюжетыгар көрүҥ. Сардаҥа түөлбэтин олохтоохторо күһүҥҥү сарсыардаҕа халлаан сылаас кэмигэр кыралыын улаханныын эти-хаан чэбдигирдэр хамсаныылары, сүүрүүлэри, хаамыылары нэдиэлэҕэ үстэ мустаннар оҥороллор. Маннык аһаҕас халлааҥҥа дьарык дьаҥ элбээн турар кэмигэр доруобуйаҕа туһаны эрэ аҕалара, иммунитеты көтөҕөрө саарбахтаммат. Үс оҕолоох эдэр ийэ Сардаана Данилова бу былаһааккаҕа оҕолорун кытары тиһигин быспакка кэлэн сүүрэр. Сарсыарда аайы кэлэ маннык дьарыктанан биһи хайынан доруобуйабытын бөҕөргөттүбүт диэххэ сөп. Оҕолорбут эмиэ манна кэлэн оонньууллар. Холобур, оонньуу сырыттахтарына төрөппүт бу манна кэлэн дьарыктаныан да сөп. Түөлбэ салайааччыта Любовь Мордовская ааспыт сылга Доруобуйа марафона диэн бырайыага Ил Дархан граныгар кыттан 1 мөлүйүөн солкуобайы ылары ситиспитэ. Бу харчынан былаһааккаларыгар 120 миэтэрэ усталаах, 3 миэтэрэ туоралаах сүүрэр дорожканы бу сайын оҥоттордулар. Сардаҥалар былаһааккаларын өссө 2005 сыллаахха күргүөмүнэн тахсаннар оҥостубуттара. Ол кэмтэн күүстэрэ түмсүүгэ буоларын табатык өйдөөн, күн бүгүнүгэр диэри түмсэ түһэн түөлбэ суолталаах үлэни үмүрүтэр буолбуттар. Быйыл да сүүрэр дорожка ортотугар газону тэлгэтиигэ түөлбэ эр дьоно көхтөөхтүк үлэлээбиттэр. Гараж буолан турбут сиригэр ыраастатан, манна Гупат горнайдар Баһылай Антонович баар эрдэҕинэ кини кумах хүрбэ биэс массыына кумаҕы куттаран сирбитин тэҥнэтэн наһаа үчүгэй площадка миэстэтин биэрбитэ. Аха, манна буолла биһи туохта оҕолорбутун түөлбэ оҕолорун мунньан түөлбэ дьоно буоламмыт бары түмсэммит күрүөлээн-хаһаалаан оҥорон саҕалаабыппыт. Былырыын президент граныгар киирсибиппит. Онно киирсэммит мөлүйүөнү ылан бу беговой дорожка хас да сыллааҕы мечтабын беговой дорожканы оҥотторон үөрэн-көтөн турабын. Спортивнай күрэхтэригин манна уже оҥорон саҕалаабыппыт, открытиелаабыппыт. Сарсыардааҥҥы сэрээккэни түөлбэ олохтооҕо Надежда Иванова иилээн ыытар. Кини оҥорор хамсаныыларын кэлбит дьон бары тэҥҥэ үтүктэллэр. Дьарыгы ыытарыгар Надежда грант харчытыттан хамнас аахсар. Дьарыгы көтүппэккэ сылдьар Елизавета Мартынова маннык дьарык эдэрдэр чөл сылдьалларыгар, саастаах дьон үйэтин уһатарыгар олус наадалаах диэн санаатын үллэстэр. Хаама барабы бастаан орто чаас ааһыытыттан скандилыыбыт, онно 8 километры хаамабыт, кэлэн кэлэн баран манна дьэ бу ити тренажердарга дьарыктанабыт наһаа үчүгэй. Кырата күүрэн талабыт дорожкабытын эргиэби хас уончата оннук кэлэммит. Онон бу туох спортивный тренажердарбыт да бу быйыл марафон здоровьенан бу суоллана сүүрэр суолланаммыт абаранныбыт дьэ. Дьэ онтон хаар түһүөр диэри манна дьарыктаах буолар. Оҕолор сылдьаллар, кэлэн мээчиктииллэр. Чөй, наһаа үчүгэй. Сардаҥалар бу сайын былаһааккаларыгар көҕөрдүү үлэтин ыытаннар, сибэккини хото үүннэрдилэр. Түөлбэ оҕолоро оонньуур, улахан дьоно дьарыктанар, сынньанар, түмсэр сирдэрин бу курдук сыллата өрө тардан биэрэ сылдьаллар. Оттон эһиилги сылга күрүөтүн тупсарар, саҥардан биэрэр баҕа санаалаахтар. Дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик буолун! Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.